iti tunggal pitik ti puso. Adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Inday, awan kadi pay da Annalie ken Joshua? Awanda pay met, ma'am. Napnapananda man ngatan. Amangan no napanda pay la idiay mall, ma'am. Siguro. Sige, sige. Sumrekakon iti kuartok, Inday. Sikan ti manguray kadakuada. Ta di, nasakit metten ti ulok. Amangan no maiturogko pay dita sofa. Ay, wen, ma'am. Siakon ti manguray kada senyorita. Sabagay, adda met ni Joshua a driver a bodyguard-na. Wen met ketdi. Ammok a kabaelanna a salakniban ni Senyorita Annalie. Ta maysa met a karatista ni Joshua. Wen, awan met ketdi ti pagdanagak. Ngem, saanakan a ruam a marabrabian ni Annalie a sumangpet. Ma'am, dandanin agsirada ti resto bar nga ayantayo. Ken dandanin curfew. Ammoyo met ti baro a bilin. Nangruna ket adda ti COVID. Awan bibiangko dita. Am-ammok ti akinkukuay ti daytoy a resto bar. Uray nakarikepdan, mabalinko pay la ti uminum. Ammok, ma'am. Ngem siak ti ungtan ni Ma'am Salome. Sika ti driver bodyguard-ko. Pagrebbengam ti mangbantay ken mangimaneho kaniak. Ammok, ma'am. Ngem No kasta, dinak ngarud biangan. No ania ti kayatko nga aramidek, aramidek. Ngem nabilinak met. Ken pagrebbengak ti mangkita iti seguridadyo. Wen! Ngem awan met pagpegadak iti panaginumko, a. Okay, tulongannak a manginum ditoy. Ibusenta toy in-orderko a one round pay. Sorry, ma'am. Ngem huston ti nainumko. Agmanehoak pay. Okay, no dimo kayat, siak ngarud ti uminum. Ma'am, huston. Malabsanyo manen ti uminum. Kunayo itay a one round laeng. Dinak man lapdan, Joshua. Laglagipem koma, ha. No ania ti trabahom, trabahom. Saan a sika ti boss-ko. Ima man ti mangaw-awag kaniak. Madanaganda la ketdin, ma'am. Bay-am dita. Ni, inidepyo metten. Ammokto met laeng ti ibagana. Siak la ketdi manen ti ungtanda ditoy. Ania? Ha? Buisitkon. Ni, ma'am. Siakon ti inawaganda. Mabiit lang. Hello, ma'am. Joshua, sadino kadin ti ayanyo ken ni Annalie? Addakami pay laeng iti ruar, ma'am, ken ni Ma'am Annalie. Ania? Agawidkayon? Dikay unay agpakarabii. Ammoyo met, adda curfew gapu iti COVID. Wen, ma'am. Sige. Wen, ma'am. Agawidkayon. Wen, ma'am. Sige, bye. Bye. Ma'am, agawidtayo kanon, kuna ni Ma'am Salome. O di agawidkan. Saan a mabalin. Saanka a mabalin a panawan ditoy. Agawidtayo koman. Okay. Maudin daytoy a botelya. Ibusek laeng. Ha? O, sige. Patgak dayta nga maudi koman. Uray ania pay ti bagbagayo, no maibusyo, iyawidkayon. Wow! Kitaem man laeng ti suerte. Ha? Ditoyka met la gayam a masarakan, Annalie. Aka? Ania koma? Ma'am, mapantayon. Ibatanak man, Joshua! Dinak guyuden! Hoy, driver! Amangan no nalipatamon no asino ti kayatmo nga ipanaw. Isu ti boss-mo. Ammok. Please, ma'am, mapantayon. Ibbatam ni Annalie, ta agsiatkami pay. Saan kadi, bibi ko? Ta imwadagmo ti imak? Ops, ops. Pare, saanmo koman nga iggaman ni Ma'am Annalie? Oh. Ti imak, ibbatam! Oh. Up! Ayupka! Oh. Lampayatotka met la gayam. Dinak katawaan, Annalie. Salbagka, driver. Ops! Ops! Angin met ti danuga, pare. Ma'am, mapantayon. Panawentayo dayta nabastos. Sinalbag! Oops! Nia ngay? Sorry. Ngem dayta met ngamin ti sapsapulem. Ania la ketdin dagidiay, awanda pay nga agingga ita. Nagturay man ngata ni senyoritan a, ma'am, ket saan a mayawid ni Joshua. Oh, sabagay, adda ni Joshua. Ammok a dina baybay-an ni Annalie. Isu met, ma'am. Maturogkayo ketdin. Amangan no ania manen ti mapasamak kadakayo gapu ta panagdandanagyo. Ania? Sige, sige. Sika la ngaruden ti manguray kadakuada. Inton bigaten a kasaritak ni Annalie. Ania la ketdin daydiay nga ubing? Saan a mabilbilin a kunak. Girl, I need you. I need your love. Apay a nagsakit ti panagkitayo kaniak, ma'am? Kasla metten makaipas ti ikikitayo. Nakalipatkansan, Joshua. Awan met nalipatak, ma'am. Adda met ti bagyo. Ti kunak, aglablabeskan. Nalipatam san a driver ka laeng. Ammok, ma'am. Diakto malipatan a siak ti driver bodyguard yo. Met la gayam. Ma'am. Apay ngarud a kasdiay ti inaramidmo? Ha? Ammom kadi a nabainanak? Kua, ma'am, sorry. Apay a kasdiay ti inaramidmo ken ni Rex? Sorry, ma'am. Ngem rebbengna laeng a salaknibanka iti uray asino nga agpanggep kenka iti dakes. Kargoka ken Ma'am Salome. Saanka koma nga aglablabes. Ta amangan no kiddawek ken ni Mama nga ikkatennaka a driver ko. Awan maramidak no dayta ti kayatmo, ma'am. Inaramidko laeng met ti rumbeng. Ngem panagkunak, husto laeng daydiay. Saanka kadi a masayangan no maawananka iti trabaho? Oh? Ha? Awan ammok a biddut iti inaramidko. Siguro, dinak met kaunget ni Ma'am Salome no ibagak kenkuana ti pudno. Ken uray ania nga anggulo, awan basolko. Oh, ha? Oh. Apay nga insardengmo ti kotse? Ma'am, adda kotse a nagbangen iti dalantayo. Ha? Ket tinsa met lugan ni Rex daydiay. Uray aniat mapasamak, saanko a maaklon daydiay nga inaramid ti driver bodyguard ni Annalie, kakadua. Timek ka lang, Rex. Tulongannaka. Kayatko nga ikkan iti pagnakman ti awanan bain. Isu laeng ti nakaaramid kaniak iti kasdiay. Naibabainak idiay resto bar. Oh, apay a nagrangetkayo iti daydiay a tao? Pinanggepda a bastosen ni Ma'am Annalie. Banag a diak maipalubos, Ma'am Salome. Ania? Ket nalabit, kayatdakami a kilgaen. Bay-am, kasaritakto ni Hepe. Saan a mabalin ti kasta a napasamak. Saan a gapu ta anak ti maysa a politiko. Ket kasdiayen ti inaramidna. Napagas ngamin, ma'am. Ammok lattan nga agkursunada ken ni Ma'am Annalie daydiay. Agyamanak, Joshua. Mapangnamnamaanka a talaga. Saanak a nagbiddut a nangala kenka kas driver bodyguard ni Annalie. Pagrebbengak laeng ti mangsalaknib kenkuana, ma'am. Dayta ti trabahok. Ngem pasensiakan iti anakko. Talaga nga adda tangtangken ti ulona. No ania ti kayatna, isu ti aramidenna. Ay, maawatak, ma'am. Ken ammok met. Malaksid a bugbugtong nga anakyo, adda pay mabalinyo iti biag. Joshua, saanmo koma a baybay-an ti anakko. No masapul a tubngarem ti kayatna, nangruna no pakairubuanna, aramidem. Siak ti makaammo. Awan makaikkat kenka no di laeng siak, no dayta ti pagbutngam. Ti maawanan iti trabaho. Wen, ma'am. Awan aniamanna kaniak. Pagrebbengak ti mangsalaknib kenkuana. Biagko man ti katukedna. Ti napateg, mailisi iti dakes. Naimbag laengen ta adda ni Joshua, iha. Masuronak kenkuana. Apay sa met a napuno ti panagul-ulona? Dimo rebbeng a kagura. Inaramidna laeng ti husto. Kasano no awan ni Joshua? Ket adda met kakadua dagidiay a barumbado. Mama. Iha, agan-annadka koma. Ken dikay unay agpakpakarabii. Ken dikay unay mapmapan kadagiti lugar nga adu ti tattao. Ta kastoy met ngarud a COVID. Kayatko laeng met ti makalipat, Mama. Ammoyo met ti napasamak kadakami iti kaayan-ayatko. Kunak met kenka, iha. Lipatemon daydiay a lalaki nga awan serserpina. Amangan no rasonna laengen ti lockdown nga isu ti dina nakaawidan ken nanggapuanna a nangisukat kenka. Nabayagkami a nagayan-ayat ken ni Ray. Ammoyo met no kasano ti panagayatko kenkuana, Mama. Wen, wen, ammok, iha. Ngem nagadu dita ti adayo a nasingsingpet ngem isu. Saan a bale a di unay guapo basta nasingpet, iha. Saanko nga ammo no agingga't kaano a maka-move on-ak, Mama. Daydiay ketdi ti pangdadaelam iti biagmo. Isu ketdin ti barbartekam, iha. I'm sorry, Mama. Nagrigat ngamin ti manglipat. Maawatanka, iha. Ngem kasla ketdin isu laengen ti lalaki ditoy lubong. Ala wen, Mama. Ammok. Ammok nga ammoyo met no kasano nga inayatko ni Ray. Ammok, iha. Ngem, iha, kasla saanka a di adal iti kasta nga ar-aramidem. Mama. Ipakitam ketdi kenkuana a nagbiddut iti inaramidna kenka. Saan ketdi a kasta? Sige, Mama. Saanta a pagsaritaan pay dayta. No mabalin, saankon a kayat a lagipen pay. Ngem agsubli-subli laeng met iti panunotko. Wen, iha, dayta ti rumbeng nga aramidem. Ag-move on kan. Ta no ipakitam a nasakit ti nakemmo, ket katawaannaka laeng. Dayta koma ti panunotem. Wen, Mama. Ket agyamanak iti balakadyo. Ken agyamanak iti pannakaawatyo kaniak. Girl, I need you. I need your love. Inday, kasano kabayagmo nga agpapaay kada Ma'am Salome? Ay, nabayag metten a. Kasta kadi? Ania't makunam kadakuada? Ay, sus! Awan makunak kadakuada. Ni laeng met Senyorita Anali ti medyo pasaway. Okay. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam kada Ma'am. Ket ammom, siak ti madanagan gapu iti napasamak kadakayo iti naminsan. Kasta kadi? Saan ngata a grupo ni Rex ti nangbangen kadakayo iti naminsan? Saanko la nga ammo. Ngem agingga iti kaduanak ni Ma'am Anali, saanko nga ipalubos nga agballigi daydiay a Rex iti dakes a panggepna. Napinget ngamin daydiay nga agar-arem kenkuana. Makita no ania ti aramidenna. Dina ipakpakat ti kinaadikna kaniak, ta agbabawi laeng. Ngem agan-annadkayo. Tusokan daydiay kay. Ngamin, anak ti maysa a nangato a politiko iti siudad. Uray pay asino. Nangruna no adda iti husto. Wen, ngem damagmi pay a sumrek rummuar iti pagbaludan gapu iti impluensia ti amana. Mabalin a di pay nakatumpong iti katukadna, Inday. Ania? Ngem siguradoek, no didak la ketdi maun-an, makitablaak kadakuada. Ay, Diosko! Siak ti madandanagan iti kasta nga ibagbagam, Joshua. Nakasaganaak a mangibuis iti biagko para ken ni Ma'am Anali. Nabayagkami a nagis-istoria, ket kasta ti naibagana kaniak, senyorita. Pudno a naibagana kenka ti kasta? Wen, senyorita. Ha! Pangas! Lastog a tao. Saan met ti kunak, senyorita. Nasingpet met ti kunak ni Joshua. Mannakibiang ketdi a. Ket diak magustuan ti kasdiay nga ugalina. Ammo ken ammo ni Ma'am Salome a saan a basta driver ni Joshua. Ania? Wen, senyorita. Saan a basta driver. Isu a natalek unay ni Ma'am nga isu ti driver bodyguard mo. Saanko nga ammo. Basta siak, saanko a magustuan ti astana. Pangas iti panagkitak. Ngem, makitanto no sadino ti pagpatinggaanna. Ala, senyorita, ania ti pampanunotenyo? Saanko a maibaga kenka, Inday. Ngem ammok a dinto met laeng makaanus. Uray puotem toy kunak. Ania? Papananyo, ma'am? Ha? Sika? Salbagka! Naipagarup a makalibaskayo, nagbidutkayo. Buisitka talaga. Ibagayo no sadino ti papananyo ta kaduaankayo. Ken saanen a nasken nga aglibaskayo. Buisitka nia. Mannakibiangka la unay. Sorry, ma'am. Daytoy ti trabahok. Ti magbantay kenka. Sige. Isaganam ngarud diay lugan ta rumuarta. Sadino ti papanantayo? Saanka nga agdamag pay. Agtignaykan a! Maammuamto lattan no sadino ti papananta. Sorry. No diyo ibaga ti papanantayo, saankayo a palubosan. Ania? Apay a dikay agpakada ken ni Ma'am Salome? Palubosannakayo met siguro. Isursuronak kadi iti aramidek, ha? Saanko a kayat ti makabasol ken ni Ma'am Salome, ma'am. Ngem makabasolka kaniak. Kayatmo ta kaguraka, ha? Awan mabalinko. Basta, maakemko ti trabahok, madam. Saanak man laeng nga agtuloy. Very good. Good girl no kasta, ma'am. Dinak man ad-adda rurodan. Sorry no napaaykayo, madam. Sorry ta rupa. Oops! Ibbatam ti imak. Sige, madam. Good night. Ay! Mabuisitak! Mabuisit talaga. Ania ngata ti aramidek? Ha? Apay a diak maipilit ti kayatko? Idinto ta awanko man ti maaramidanna no intuloyko. Dinakto pay malapdan ni Mama. Isu la ketdin a driver bodyguard ko laeng. Wah! Apay ngamin a kastoy? Diak maawatan ti riknak. Kagurak gapu iti pannakibiangna la unay. Pakibibiangannak a kanayon. Ngem, apay a diak mailaruak ti marikriknak? Ket salbag idiay nga lalaki. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ay, naimbag man ngarud ta saankayo a nagtuloy. Awan maaramidanna no saanko a palubosan. Ta adda kaniak ti tulbek ti luganna. Adda duplicate-na. Ha? Kasta? Uray pay. No kunak a diak palubosan, saan a mabalin, ta saanko met a lukatan ti gate. Ay, talaga? Trabahok ti mangsalaknib kenkuana. Ket no adda dakes a mapasamak, siak met ti agsungbat ken ni Ma'am Salome. Sabagay. No adda panggepna a papanan, apay a saan nga agpakada ken ni Ma'am Salome? Husto ka. Saan la nga dayta, Inday. Amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana, no adda dakes a pangpanggepen ni Rex. Ay, wen a, narigaten. Ngem, ania ngamin ti parikut ni Ma'am Anli? Siguro, ti pay la inaramid ti boyfriend-na ti pagsaksakitan ti nakemna. Apay, aniat napasamak? Gapu ta lockdown, saanen a nakaawid ti kaayan-ayatna. Ania? Gapu iti dayta, nangasawan iti sabali. Oh. Apay, ayan ti boyfriend-na? Adda idiay abroad, maysa a nurse. Ania? Wen, Joshua, dayta ti ammok a pagsaksakitan la unay ti nakemna. No kasta, dayta ti pagbarbartekanna. Ha! Kasla diak a namungan ti kasta nga ar-aramidenna. Dayta ti aramidenyo. Kayatko nga ikkan iti pagnakman daydiay a biangot a driver. Sige. Saankayo madanagan. Ikkankayo iti dakkel a gatad no maaramidyo ti ibagbagak, Bogart. Sige. Bye. Kitaek man no pagpatinggaan ti kinapangas daydiay a driver ken kinatangken ni Annalie. Awan pay kinayatko a diak nagun-od. Agkapekan, Joshua. Agyamanak, Inday. Sige, Inday. Panawannakami pay laeng ken ni Joshua. Adda napateg a pagsaritaanmi. Wen, ma'am. Sige, ituloymo laeng ti agkape, iho. Ket alaek daytoy a gundaway nga agyaman kenka. Agyaman? Iti ania, ma'am? Ammok a parikutmo ti kinapasaway ti anakko. Ket agyamanak iti adu nga anusmo. Trabahok daytoy, ma'am. Actually, sika laeng ti nakapagbayag iti kastoy, Joshua. Ania? Ket dayawek ti kinaanusmo. Awan parikut, ma'am. Ammom kadi nga adun ti nagbalin a driver bodyguard na. Ngem, saanda a nakaanus. Kasta kadi, ma'am? Sapay la koma ta maanusam. Dika agdanag. Nayonak ti sueldom. Basta naanusam ti anakko. Wen, ma'am. Anusak. Sobra ngaminen ti ar-aramidenna. Agasem dayta. Pinanggepna manen ti aglibas a rummuar iti rabii. Naimbag ta nasiputam. Kas iti nakunak, ma'am. Trabahok ti mangkita kenkuana. Ngem, nalabesen ti anakko. Ngem, awan pagnanakanyo. Nakasaganaak iti aniaman nga aramidenna. Agyamanak no kasta. Kangrunaanna, nakasaganaak a mangipusta iti biagko para kenkuana. Girl, I need you. I need your love. Sipud adda ditoy, saanakon a nagparikut iti kinatangken ti ulom, Annalie. Agasem dayta. Pinanggepmo pay ti aglibas a rummuar. Masikuranak ngarud, Mama. Nga uray rabrabiin? Ammom met, iha. Adda curfew hour tayo ita. Ta kastoy ngarud a pandemic. Adda ayuyangko, Mama. Uray agserradan, mabalinko pay laeng ti uminum idiay. Iha, pangngaasim. Saan koma a natangken ti ulom. Saanyo ngamin a maawatan ti riknak. Maawatanka. Ngem, saan koma a kasta a wagas ti panangiaw-awanmo iti amin. Kasano koma ngarud, Mama? Ti nasayaat, agbakasionka. Mapanka iti sabali a lugar. Kasano koma a makapagbakasionak? Kasano a makapanak iti sabali a lugar? Ket nakaad-adu a requirements gapu iti COVID. Makauma pay ketdin. Saanka kadi a mabuteng iti mabalin nga aramiden daydiay a Rex kenka? Atapek, dagidiay ti nangballangan iti dalanyo iti naminsan. Maysa met daydiay a disturbo. No asino met ketdi dagidiay a sinal-it? Mama. Pangngaasim, iha. No aniaman ti sakit ti nakemmo, iwaksim koman. Lipatemon ti inaramid kenka ti kaayan-ayatmo. Mama. Kasanon, iha, no naranaanyo manen daydiay a Rex ket, oh, iha, kayatmo kadi a maisagmak ti biagmo? Ket mairamraman pay ni Joshua? Agpanunotka koma a naimbag, iha. Please, saan koma a sika met laeng ti mangisagmak iti bagim. Sige. Ammok, iha, makasarakkanto met laeng iti mas maikari kenka ngem daydiay a Rex. Saanmo koma a sayangen ti tao nga awan met serserbina. Nakapamin-anon a nagtaraok dagiti manok iti karruba. Ngem saanak pay la makaturog. Uray aniat' aramidek, saan nga umapay kaniak ni Rita. Apay met ta nakastoyak? Buisit ketdi. Saan a suminay ti panunotko diay a Joshua. Kasla pay mangsutsutil ti loko. Ania ti gapuna imbagana? Imbagana ketdin ken Inday ti kasdiay? Nga uray biagna, nakasagana kano mangisalda gapu kaniak? Ti nasayaat, i-on-ko man ketdi ti radio iti cellphone-ko. Agdengngegak laengen iti music. Dayta a kanta. Adda la ketdi ngaruden malagipko. Isu ti mapatpatukar idi addakami iti resto bar. Adu la amin. Ania daytoy a mapaspasamak kaniak? Kasuronko ni Joshua, ngem diak met maiwaksi ti panunotko ti loko. Nangruna ti panangikankanawna kaniak. Inkanawanak iti panangbastos koma ni Rex kaniak. Ha? Senyorita Annalyn, nakariingkayo kadin? Itimplaanka iti kapem? Ni Manang Inday. Apay, nagsapa a nagriing? Ania't orasen? Ay, alas 5. Aglawag gayamen. Umabiit laeng, Manang. Kunak ket nakariingkayon, senyorita. Ay, yagankayon iti kape wenno gatas? Uray gatas lattan, Manang Inday. Umayakton idiay komedor. Mabalin kadi? Ah? Annalyn lattan ti iyawagmo kaniak. Ha? Ngem... Tungpalennak. No dimo kayat a makagura wenno makaungetak kenka. Ay, kua. Sige, ngem saan ngata nga agunget ni Ma'am Salome? Saan. Siak ti makaammo ken ni Mama. Sige, no isu't kunam. Ay, apay ngatan? Ay, sige, ay, nagsapakan a nagriing? Ania a nasapa? Ket no saanak a naturog. Ha? Ay, kua. Nakitak ngamin a nakasilawen ti kuartoyo. Isu ngarud, saanak ngamin a nakaturog. Ala ketdin, madamdaman nga agistoriata, ha? Mapankan agtimpla iti gatas. Sumarunoakon. Apay a dika naturog? Adda kadi madi a marikriknam? Ha? Ne, awan. Masuronak ngarud iti bagik. Diak ammo no apay a saanak a makaturog. Ania? Saan a bale, maturogak inton madamdama. Uray agmalmalemakon a maturog. Alan, inka agtimplan iti gatas. Girl, I need you. I need your love. Nasapa a nakitak ni Annalyn a nakatan-aw iti beranda itay. Nagsapa a nagriing. Maikawak. Adda ngata masapa a papananna. No kasta, sapaek met ti mangkarwas iti lugan. Sumrekak dita dakkel a balay ket agkapeak. Kalpasanna, agkarwasak man ketdi. Di sa narummuar ni Annalyn ita. Ay, Senyorita Annalyn, kunak koma, Inday. Saan. Kunana met a maturog kano. Ah, kasta kadi. Makaruarak ngarud. Adda gatangek. Ngem saanka nga agbayag a, ta amangan no makariing ket rummuar. Awan aramatenna a lugan, ta usarek ti kotse. Kasano ngay no sapulennaka? Di ibagam nga adda laeng ginatangko iti ruar. Isu a? Agurayka. Apay kano a napuyatan? Ania ngay ti ammok? Nalabit a pampanunotenna pay laeng ti sigud a kaayan-ayatna. Ngem, iti ania pay laeng a rason? No kasta, nagsubli a naturog? Wen, ma'am. Saan kano a naturog a nagpatnag. Apayen? Ammok payen, ma'am. Addansa ketdi dina pakaturogan. Saanko nga ammo, ma'am. Inday, ta ngay nadekket kenka. Ken mas nadekdekket sa pay kenka ngem siak. Damagemto man, Inday. Ay, wen, ma'am. Bareng a no ibagana. Ala. Sige, sige. Mapanak pay. Agpaitulodak laeng ken ni Joshua. Ngem, agsublinto met laeng a dagus. Amangan no pumanaw met laeng ni Annalyn no awankami ken ni Joshua. Panagkunak ket saan, ma'am. Amangan no aldawton no makariing daydiay, ta kunana a pulos a di nakaturog. Talaga a parikutko ti anakko. No pay kasta, maawatak met ketdi. Ta nasaktan la unay iti panagsinada ken ni Ray a dina oras. Duldog met daydiay a lalaki, ma'am. Nasaubon. Ken adda pay naibagana kaniak, ma'am. Ha? Ania dayta? Bigla a simmingpet itay, ma'am. Kunana, Annalyn kano lattan ti yawagko. Dina kayat nga awagakon iti senyorita. Ania? Ket no isu ti nangibaga kenka, senyorita ti yawagmo kenkuana? Wen ngarud. Sipud nagsinada ken ni Ray a boyfriend-na, nagbaliw. Kasla immistrikta. Ngem ita, nagsubli metten ti sigud a kinasayaatna kaniak, ma'am. Agyamanak no agsubli met laengen iti sigud a kinasingpetna. Agtambayak pay ditoy sango ti pasdek nga iti opisina ni Ma'am Salome. Ket, nay, agurayka. Dagiti tallo a lallaki a nakatambay. Mabigbigko ida. Ni Rex ti maysa. Ania ti kayat a sawen ti panagtambayda ditoy? Saksakdaandak? Wenno ni Annalyn? Kumitkitada ditoy ayanko. Nalasinda la ket ti luganko. Saankayo nga agbiddut. Saankayo nga atrasan. Uray pay adda bodyguard mo a padam a barumbado, Rex. Saankayo a kabutang. Kasla nagpalpaliiwda, ma'am. No kasta, agannadka, iho. Narigaten no pagpanggepandakay ti dakes. Saandaka pagdanagan. Dakay ketdi. Awagandakto latta no agawidkayon ta sukonenkayo ken Ma'am Annalyn. O, sige, sige. Ngem dinak pakadanagan. Awan met ngata ti dakes a panggepda kaniak. Saantayo la nga ammo. Nangruna ket desperado daydiay a Rex. Ammok a nabayagen nga agar-arem ken ni Annalyn. Ngem dina met kayat daydiay a barumbado. Ma'am? Ni Annalyn ti bantayam a naimbag. Amangan no adda ketdi nga agpayso a panggepda a dakes kenkuana. Agingga iti kaduanak, ma'am. Saanko nga ipalubos a pagaramidanda iti dakes. Mangnamnamaak ken agtalekak kenka, Joshua. Agyamanak iti dayta a panagtalekyo kaniak. Ket ulitek, nakasaganaak a mangsalaknib kenkuana nga uray katukad ti biagko. Agyamanak no kasta. Saanak a nagbiddut a nangala kenka. Ammok nga adda iti natalged nga imat ti anakko. Agyamanak iti panagtalekyo, ma'am. Saankayo nga agdanag ta saankonto a dadaelen dayta a talekyo. Masuronak a talagan. Pulos a diak makaasideg ken ni Anali gapu iti daydiay a pangas a driver bodyguard na. Tambangantayon daydiay no agmaymaysa, Rex. Wenno uray isuda a dua. Nalaka nga ibaga, Bogart. Ngem saan a basta maipatungpal. Wen ngarud. Basta aramidenyo ti imbagak nga aramidenyo. Wen, saan a parikut dayta. Saankay nga agdanag. No ania ti inkarik nga itedko kadakayo, tungpalek. Agtalekak met kenka, Rex. Ta oras a dimo met tinungpal, ammomon ti mapasamak. Apay, ania ti aramidem? Dakami met laeng ti mangpatimbog kenka. Salbagka! Maaramidmo dayta? Am-ammonak, Rex. Saan a siak tay nalaka a malukloko a tao. Am-ammonak met, Bogart. Saanak a salwasaw a tao. No ania ti imbagak, aramidek. Nasayaat no kasta. No kasapulan ti pauna a bayad, mangtedak. Tapno awan rason nga agduaduaka pay laeng kaniak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Good morning, Manang Inday. Good morning, senyorita. Ay, este, Anali. Ay, naimbag ta nakariingkan. O ania, idasarankan? Sige man ngarud, Manang. Ag-shower-ak lang mabiit, ha? Sige ngarud. Ay, agyamanak. Naimbag laeng ta nakasubli ni Joshua. Amangan no pumanaw ni Anali. Ket diak la ketdi malapdan. Ngem, adda naglawkaw. Kasla naragsak ni Anali, a. Mayat sa ti ririinganna. Mangisaganaak ketdin iti kanenna. Istunto no maka-shower. Ay, ay. Inday. Ni Anali. Este, Ma'am Anali, kunak koma. Ay, nag-shower kano sakbay a mangan. Ay, nasayaat a. Rummuarak pay ngarud. Mapanko isagana ti lugan. Ta amangan no rummuar. Sige. Sige, a. Ay, ania diay kunana? Anali, kunkunana met lattan. Ngem binawina. Naa. Ay, diaske. No ania la ditan ti mapampanunotko met, ay. Ay, isaganak ketdin ti kanen ni Anali. Manang Inday? Ania daydiay, senyorita? Ay, este, Anali? Ni Joshua, nangan kadin? Saan pay. Awan ngamin kasangok a mangan. Ayabam man ta aggiddankamin. Anali? O, dika agmulakat. Inka ayaban ta aggiddankamin. O, ania't kinunak? Inka ayaban ni Joshua ta agsangokami a mangan. Wen. Sige, mabiit laeng. Ania ngata ti aramidek? Urayek laeng ni Ma'am Salmi ket agpakadak. Ay, palubosannak ngata. Awan bayabay ni Anali. Nasken met ti panagawidko. Nabayag a diak nagawid. Kayatko met a makita ni Nanang. Ni Inday ti agturong ditoy. Apay, Inday? Inday, bagam? Ay, ditoy met la gayam ti ayanmo. Papaayabannaka ni Anali. Mapanka koma a dagus, ta kaduanaka kano a mangan. Ania? Agyamanak ta pinagustuam ti kiddawko kenka, Joshua. Awan rason a pagkedkedak ta sika ti maikadua a boss ko, ma'am. Ken pakaidayawak la unay ti makasango kadakayo a mangan. Drama. Ibagbagak lang ti pudno. Awan papanak ita. Isu a sukonemto lattan ni Mama inton malem, ha? Girl, I need you. I need. Agawidtayo kadin, ma'am? Wen, Joshua. Ket, ania diay kunam itay nga ibagam kaniak? Ma'am, agpakada koma. Sumagmamano nga aldaw laeng. Apay, sadino ti papanam? Idiay lugarmi, ma'am. Immawag ngamin ni Nanang. Adda kano napateg nga ibagana kaniak. Isu nga agpakadak koma no mabalin. No ngata, paumayem laengen ditoy ni nanangmo. Ay, pasensiakayon, ma'am. Saan a makabiahe iti adayo ni Nanang. Kasta kadi. Sige ngarud. Ngem, manamnamak kadi iti panagsublim? Ma'am? Wenno, saankan nga agsubli, ta saanmon a maanusan ti ar-aramiden ni Annalie kenka. Ay, saankayo nga agdanag ta agsubliak, ma'am. Ammom met, kasapulanka para ken ni Annalie. Agsubliak, ma'am. Ngem sakbayna, adda ipalagipko kadakayo. Joshua. Agannadkayo koma kada Rex. Ta sabali ti atapko kadakuada. Okay. Agyamanak iti palagipmo. Saan koma a rummuar ni Mama Annalie no saan a kasapulan. Isu ngarud a kunak, saanka koma nga agbayag. Wen, ma'am. Madanaganak laeng. Amangan no isu ketdi ti targetta. Isu ngarud a kunak, agsublika koma a dagus. Wen, ma'am. Kaano ngarud ti panagbakasionmo? Inton bigat koman, ma'am. Okay ngarud. Ket agannadka met, Joshua. Amangan no sika met ti maysa a target da Rex. Wen, ma'am. Saandak a pagdanagan. Saandak la ketdi a maunaan. Makitablaak kadakuada. Saan a bale, ta uray dakaminto lattan ken ni Annalie ti sumrek. Isunto pay laeng ti agmaneho. Ngem ulitek, agannadkayo koma. Wen, saanka nga agdanag, Joshua. Saandakami met ngata a basta pagaramidan iti dakes. Talaga nga awan panagtalekko kadakuada. Agraman barkadana. Barumbado a talaga dagidiay. Kalpasanna, langada pay ketdi ti drug addict. Immawag ngamin ni nanangko. Nabayag ngaminen a diak nagaw-awid. Ay, kasta kadi? Ken kailiko met a makita, inday. Sada marikriknana iti bagina. Sabagay, talaga a napateg dagiti naganna. Natural. Isuda ti nakautangantayo iti biagtayo, saan kadi? Pudno met ketdi dayta. Isu a rumbeng laeng nga ipategtayo ida. Ket wen met, awantayo iti daytoy a lubong no awanda. Ay, Joshua, adda man damagek. Ha? Ania dayta? Awan kabsatmo? Adda. Ngem, awanen. Awanen? Natayen. Ah, kasta kadi? Apay, nagsakit? Saan. Pinatayda. Ania? Wen, inday. Agingga ita, di pay la naipaayan iti hustisia. Ah, kasta kadi? Wen, inday. Ay, wen gayam. Ammo kadin ni Annalie ti panagbakasionmo? Saan. Saanen a nasken. Nagpakadak metten ken ni Ma'am Salome. Aya? Ammok met laeng a kaykayatna no pumanawak. Ngamin, adda gurana kaniak. Ania? Wen. Saan a bale, agsubliak met laeng. Malaksid iti panangiliwko ken ni Nanang, adda pay sabali nga asikasuak. Saanto ngata a makaluksaw ni Annalie no saanka nga agpakada? Aglukso? Kas iti nakunak, naragragsak pay daydiay no awanak a makitkitana, ta maysaak a sali iti dalanna. Ania? Ammom metten ti kinapasaway ni Annalyn. Awan dengdengenna, agraman ni mamana. Ay, saan! Nagbalbaliwen! Ania? Nadlawko dayta kadagiti napalabas nga aldaw. O, di nasayaat. Ammok nga in-inut met laengen nga agsubli ti sigud a kinaragsakna ken kinaganaygayna, Joshua. Ania ngata ti makuna ni Annalie iti saanko a panagpakada kenkuana? Sabagay, ania koma? Ammokto pay laeng a kaguranak. Ngem adda pagsiddaawak. Apay nga inayabannak a kaduana a namigat idi naminsan? Mabayag pay ti biahe agingga idiay Laoag. Mabalinko pay laeng nga idedap. Saan nga ammo ni Nanang nga itan ti sangpetko. Masurpresa la ketdi. Ti kanta a mapatpatukar iti stereo ti bus. Kanayon a patukaren dayta radio. Damo a nangngegko dayta iti resto bar a napananmi ken ni Annalie. Apay ngata? Apay sabali ti mariknak tunggal mangngegko dayta a kanta? Ket ni Annalie ti dagus a malagipko. I need your love. Napintas a kanta. Girl, I need you. Nagtanagak ngarud. Ta kunak no naglibaska manen a pimmanaw. Unay met daytan, Manang Inday. Dika madanagan. Nagpagnapagnaak laeng met dita likud ti balay. Ita man pay? Adda la ngamin sapsapulek. Ania daydiay? Ibagam ta tulonganka. Saanen, Manang. Awan aniamanna daydiay. Nagloko daydiay a lalaki. Agpakita laeng kaniak, makitana. Nay, napaulimekka metten nga agtanta na-meeting. Ah? Saanak nga agtanta na-meeting. Sige, Manang Inday. Agsubliakon idiay kuartok. Wen gayam. Ha? Awan kadi ti nasasao kenka ni Ma'am? Ania a nasasao? Maipapan iti ania? Awan met. Ni Joshua, nagawid. Ania? Pimmanaw? Apay? Sarungkaranna kano ti inana ta masakit sa. Ah, kasta kadi, Manang? O sige, mapanakon idiay kuartok. Ay, nay, nay, nay. Ay. Pinanawannak metten. Kellaat a nagbaliw ti langana. Dinan sa nagustuan ti imbagak kenkuana. Ne, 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 ne. Ket no kagurgurana? Saanna a kayat ti panagbalinna a driverna ni Joshua ta mannakibiang kano. Saan met ngata nga agsakit ti nakemna. Ngem, kasla sabali ti nadlawko kenkuana. Ay, sus, anian. Ngem, oh, sabagay, saan met ngata a dakes no bilang. Baro met siguro ni Joshua. Agyamanak. Addakon ditoy Laoag. Agtricycle-ak laengen agingga idiay balay. Sakbayna, namagasak pay ti ipasarabok ken Nanang. Sabali a talagan ti klima ditoy lugarmi. Nagbaran. Saan a kas idiay siudad ti Baguio. Uray kunam, madakkel met ti nagbaliwan ti klima idiay gapu ta kaawanan dagiti adu a kayo a salem. Mayat pay laeng ti klimana. Ditan ti paggatangak iti pasalubongko ken Nanang. Eto na ang araw natin. Nagsapakayo met gayamen, ma'am. Wen, Inday. Nasapakami a nagawid ta madmadi ti riknak. Bannogyo ngatan a, ma'am. Wen ket ngata. Di met ngaminen immay ni Anali. Isu a nagtaksiak laengen. Ayanna kadi, Inday? Ay, kua, ma'am. Nagpupok iti kuartona. Kasta kadi. Saan a rimrimmuar? Saan, ma'am. Ti ammok ket sukonennak. Ngem sabagay, nasayaat met ta saanen a rimmuar. Amangan no maranaanna pay da Rex. Agtuktuktokak ita iti silidna, ngem dina met luktan. Diak man ammo, ta sipud naibagak a nagawiden ni Joshua, ket simreken iti silidna. Ania? Di pay rimrimmuar, ma'am. Kasta kadi. Ket naimbag a no nangan met laeng. Wen, ma'am. Ngem, apaman a nakapangan ken naibagak a nagawiden ni Joshua, kasla nagbaliw ti moodna. Ay, diak man ammo no apay. Kasta kadi. Bay-am, ta kasaritak. Idinto ta nakaragragsak laeng itay. Masmasdawak ngarud, ta kundi dayyeng pay, ngem idi naammoanna a nagbakasyon ni Joshua, a di nagpakpakada kenkuana, madi metten ti moodna, ma'am. Kumustakayo, Nanang? Ay, adtoy. Kanayon a madandanaganak kenka, anakko. Imbagak met kadakayo a saandaka pagdanagan. Awan dakes mapasamak kaniak. Dakkel ti pammatik iti Dios a dinak baybay-an. Asino koma met ti saan a madanagan aya, anakko? Nanang? Napukaw la ngaruden ti kabsatmo. Kasano no sika manen ti sumaruno? Ulitek, saandaka pagdanagan. Ammok ti ar-aramidek. Ken natalgedak iti ayan da Ma'am Salome. Ket, kumusta ngaruden ti misionmo, anakko? Dikay madanagan, Nanang. Patiek ngay ti mabiit. Maipaayanen iti hustisia ti napasamak iti kabsatko. Laglagipem, anak. Impluensiado ti pamilia da Rex de Vera. Malaksid a baknangda, nalatak pay a politiko iti daydiay a probinsia ti amana. Ammok, Nanang. Ngem saan a dayta ti lapped tapno tuntunek ti hustisia para iti kabsatko nga awan asida a pinatay. Pinatay dagiti drug addict ken barumpado. Anak, delikado dagidiay a tattao. Kasano no maipadaka iti kabsatmo? Kasano nga agpayen no awankayton nga agpada nga agkabsat? Saankay nga agsangit, Nanang. Ammok a tarabayennak ti Apo. Ta awan dakes nga ar-aramidek. Sapsapulek laeng ti hustisia para iti kabsatko. Anak. Kinapudnona, nakarupakkon daydi a Rex. Ania? Saanko a namnamaen. Maysa gayam a napinget nga agrayo ken ni Anali. Ti kakaisuna nga anak ni Ma'am Salome, Nanang. Kasta kadi. Ay, no kasta, ay, sus, Apo, agan-annadka, anak. Sigurado a saan nga agpatingga daydiay. Agingga iti dina magun-od ti tartarigagayanna. Ikkarik, Nanang. Aglasatda nga umuna iti rebbao ti bangkayko. Ania? Wen, saanko nga ilibak. Adda sabali a marikriknak para ken ni Anali. Anakko. Ulitek. Saanko nga ipalubos nga agtinnag ni Anali iti ima daydiay a barumbado ken drug addict. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Apay a diak metten mauma a mangtengtengngeg? Ay, kasano? Ipalagipna ngamin kaniak ti kaaddami idi ken ni Joshua iti resto bar. A no sadino ket pinanggepda kabastosen ni Rex. Inkanawanak ni Joshua. Ay, ania met daydiay a tao? Pumanaw lattan no kayatna. Kasla pagluklukuannak a. Nasakit ti nakemko ta pimmanaw a di man la nagpakpakada. Ania daytoy? Apay nga agsakit ti nakemko? Ania daydiayen nga imbagak? Nasakit ti nakemko? Gapu iti ipapanawna? Ha? Ania koma kaniak? Ania koma ti pagsakitan ti nakemko? Di uray man saanen nga agpakpakita. Ania koma ti bibiangko? Apay ngamin nga agsakit ti nakemko, a? Makapasuro na talaga. Sakit. Dayta met a kanta nga in-save ko iti cellphone ko. Sutil. Kasla kayatko met a dengdenggen. Ay, buisit. Ania daytoy a mapaspasamak kaniak? I love you. Ania ti kinunam, Bogart? Saanyo a nakitkita ni Joshua ken ni Annalie? Wen, Rex. Ket ni Nana Salome? Nagtaksi a nagawid. Ni? Apay, sadino ti napanan ti driver-da? Amangan no impanaw met ti driver ni Annalie. Ania? Saan a mabalin. Saanko nga ipalubos nga agtinnag iti sabali ni Annalie. Adda ngarud maaramidam, ni isuda ketdi metten. Ania ti kayatmo a sawen? Amangan no nabannitan metten daydiay a driver bodyguard ti puso ni Annalie. Saan a mabalin, Bogart! Sige, umaykayo ditoy, ta aginomtayo. Awan met lat napintas nga ipadamagmo kaniak. Girl, I need you. I need your love. Nakasaoyo ngaruden ni Annalie, ma'am? Wen, Inday. Imbagak ngarud ti imbagam. Ngem, awan kano met ti panggapuanna nga agsakit ti nakemna iti ipapanaw ni Joshua. Isu aya? Imbagak ngarud a mangalaak laengen iti sabali a driver bodyguard-na, ngem dina met kayat. Ania? Ay, kunak man no kalukluksawna ni Joshua. Mamatika met. Kasdiay laeng ti kunana. Ngem ammok, maawatak dagiti tigtigna iti anakko, Inday. Maysaak a babai. Ay, uray siak a, madam. Ngem, ala, bay-am. Apay, no bilang, ma'am, saankayo a kontra no agarem ni Joshua ken Annalie? No agginnustoda la ketdi, awan karbengak a manglapped, ta pakaseknan ti pusoda dayta. Nangruna ken ni Annalie nga anakko. Bareng no dayta pay ketdin ti makaagas iti sugat ti pusona. Ay na. Sana all, madam. Ania manen a sana all, Inday? Ay na. Nagsayaat ket koma, ma'am. No ania ti pakaragsakan ti anakko, saan a siak ti lapped. Ay, awan kadi ti nadlawyo ken ni Joshua, madam? Ania a nadlaw? Ah, ammok. Nasingpet ken nadayaw a tao ni Joshua. Saan laeng a dayta, ma'am. Kinapudnona, sipud nagbalin a driver bodyguard ni Annalie, kasla nakitkitak ngem diak malagip. Ania? Inday? Lagipenyo a naimbag, ma'am. Kasla nakitkitak idin ni Joshua. Agsubliakon kada Ma'am Salome, Nanang. Mapanawankayo manen. Saan a bale, ta adda ni Heidi a kaduayo. Agan-annadka koma a kanayon, anakko. Didak pagdanagan. Apaman a malpasko ti misionko, agsubliak manen ditoy Laoag, ket agdidinnatayo manen. Agan-annadka idiay, anak. Amangan no maammoanta a kabsatnaka daydi Ruel. Kayatko, sakbay a maammoanda dayta, addanton banagen ti amin, Nanang. Nangruna ket kunam a nakabangkamon ti kriminal. Wen, nanang. Ngem saankay nga agdanag. Uray aniat mapasamak, saanko nga ipalubos a maituladak manen iti daydi kabsatko. Ania met ti kastoy? Bayat ti panagdengdengngegko iti dayta kanta. Ania la ditan ti mapampanunotko? Annalyn, adtoyen ti pinatimplam a fruit juice. Ay, agyamanak, Manang Inday. Mabalin kadi nga agtugawka ta agsarsaritata pay? Ay, ket wen a. Uray ket awanen aramidem. Okay. Adda man damagek kenka, Manang. Ay, ania dayta? Aniat makunam ken ni Joshua? Ha? Diay koma pudno. Awan makunak a sabali, ma'am. Nasingpet ken natakneng a tao. Ken adda sabali a nadlawko, Annalyn. Ha? Saanko laeng nga ammo no nadlawmo met. Ta uray ni Ma'am Salome ket dina nadnadlaw. Ania daydiay? Kasla nakitkitak idin ni Joshua. Ngem saanko a malagip no sadino ken kaano ti panagkitana. Ngem, ay, ammokon! Oh, ania ti ammomon? Ammokon no asino ti, ni. Ay, adda tao iti gate, Annalyn. Mabiit laeng a, ta mapanko kitaen no asino. Oh, sige, sige. Mapanka ngaruden. Ta mapanak metten iti restroom. Adda sangailim, Annalyn. Asino, Manang Inday? Rummuarkan ta pasterkak. Sige, Manang. Pasterkam. Asino ngata aya ti sangailik? Saan met siguro a ni Rex? Ta dursok daydiay a tao no sumarungkar kaniak. Urnosek man pay ti bagik. Kababain met no asino manen dayta. Girl, I need you. Asino ngata met ti sangailik nga ibagbaga ni Manang Inday? Innak man laeng kitaen. Lalaki ngata? Joshua! Joshua! Annalyn. No kasta, kailiwnak met a kas kaniak. Sorry. Uray bumaba ti panagkitam kaniak iti daytoy a gundaway. Saanko a mailiw met ti riknak. Agpadata. Isu a diak met nagawidan ti bagik nangarakop kenka. 'Cause I love you, Annalyn. Kababain man nga aklonen ngem uray siak, diak mailibak ti riknak. I love you. Sana all may jowa! Ha? Ay, este. Ay, sorry, ah. Inday! Inday! Igankayo koma iti ice cold juice ngem nakitak metten ti kasla eksena iti telenovela. Ania? Ikaw. Maragsakanak kadakayo, Joshua. Annalyn. Ay, good luck kadakayo a dua, ah. Thank you, Manang Inday. Thank you, Inday. Ngem, Oh, ngem ania? Kua. Addanto ibagak, Annalyn. Ngem, saan pay nga ita. Ha? Adtoy. Sige, agpalamiiskayo pay, ah. Adda laeng aramidek idiay kusina. Kumusta, Bogart? Nakaawagka? Good news, Rex. Ania dayta? Makitami a simmangpet ti driver bodyguard ni loves mo nga Annalyn. Ania? Siguro, nagbakasyon. Isu nga awan iti kalabas. Nasayaat met ngarud no kasta. Saanka madanagan, Rex. Adda bilinek a mangpusti kenkuana. Sige ngarud. Iti mabiit, maipatungpalmi ti bilinmo. Nasayaat, Bogart. Kas iti nakunak, saanko nga ipalubos nga agtinnag iti sabali ni Annalyn. Areglado! Kas iti daydi kaayan-ayatna a pinataytayo, kasta met ti aramidenyo iti dayta a driver bodyguard-na. Ta diak kayat nga isu ti pagtinnaganna. Wen a, di pay ketdin naggasat a driver no isu pay ti makapuros iti ayat ni Annalyn. Saanko nga ipalubos, Bogart. Uray aniat mapaspasamak. Kas iti nakunak, awan pay kinayatko a diak natagikua. Makusgustuam dayta a kanta. In-save mo pay dita cellphone mo. Wen ngarud, magustuak. Agpadata. Uray siak. No mangngegko dayta a kanta, sika ti malagipko. Agpayso? Wen. Mabalin kadi a dayta a kanta ti tanda ti panagkinaawatan dagiti pusota? Sure, why not? Ket ulitek, sorry, ah. No diak nalapdan ti bagik a nangarakop kenka. Sorry met no sinubatak daydiay nga arakopmo. Kababain pay ketdin. Siak pay a babai ti nangibaga iti I love you. Siak pay ti immun-una. Nagalas, saan kadi? Ay, siak met ti immuna a nangibaga, saan a sika. Immarakopka laeng met nga immuna. Ngem saanmo la nga ammo nga idi pay laeng, addan sabali a mariknak para kenka. Ngem inkarigatak a kinupikupan ta mabainak. Nangruna ket napudot ti daram kaniak. Kasano? Mannakibiangka la unay. Paset ti trabahok daydiay. Ken tanda met laeng ti panagayatko kenka. Okay. Saanta a pagsaritaan pay daydiay. Wen, ket agyamanak. Ta kas kaniak, adda met gayam riknam kaniak. Ngem, Ngem, ania? Apay a dimo ituloy? Nakurapayk laeng. Maysaak la nga nanumo a driver bodyguard mo. No panunoten, talaga a saanak a maikari kenka. Joshua, saan a ti kasasaad iti biag ti maysa a lalaki ti pagrukodak nga agayat. Saanko nga ilibak. Idi pay la damo a nakitaka. Idi inawatnaka ni Mama kas driver bodyguard ko, saanko a naawatan ti riknak. Ngem inlimedko dayta. Ken, awan ngamin masnok a turong ti biagko. Gapu iti nagsasaruno a pagteng iti love life ko. Ania? Ibagak kenka. Sakbay a nagayan-ayatkami ken ni Ray, adda immuna a kayan-ayatko. Inayatko met iti napudno, ngem pinatay dagiti saan nga am-ammo a tattao. Nasaktanak iti husto. Ket, kas kenka, gagangay laeng met ti kasasaadna iti biag. Nupay, inkarkarigatan kano met dagiti nagannak kenkuana a pinagadal. Pinagadalda ditoy siudad ti Baguio. Kasta. Ania ti napasamak iti kasona? Adda dagiti suspek. Ngem nakurang ti ebidensia. Ken saan a kayat dagiti nakasaksi ti agsaksi iti korte gapu iti impluensia ti pamilia dagiti suspek. Kasta kadi. Kaasi met ngarud. Wen ngarud. Ket tapno makalipatak, inaklonko ti panagayat ni Ray. Nga isu met ti maysa kadagiti kapingetan idi nga agrayo kaniak. Ngem nagpakada kaniak. Napan idiay Dubai. Nag-abroad tapno makaurnong. Agkasarkami koman ngem saan a nakauray. Gapu iti pandemia, saan a nakaawid. Agingga iti nakasapul idiay ti padana a nurse. Ket nagasawadan. Kayatna a sawen, saan a napudno kenka? Siguro. Sinangitak manen ti nagbanagan ti relasionmi. Nga isut, imbarbartekam? Kababain nga aklonen. Ngem dayta ti pudno. Gapu ta kayatko laeng ti makalipat. Ita, lipatmon. Lipatem aminen dagita a saem a napasaram. Ta agasan toy ayatko. Koma, saanen a maulit dagiti a pagteng iti biagko. Ta no maulit, diak la ammoen. Ikarik. Ngem maisublik man ti saritaanta itay. Asino kadi dagiti kunam a suspek iti pannakapapatay ti kayan-ayatmo? Mabalin kadi a maammoan? Wen, awan sabali no saan a ti grupo ni Rex de Vera. Ah, kasta. Isu nga agan-annadka kenkuana, Joshua. No maammoanna nga adda nagkinaawatanta, amangan no patayennaka. Saankonto nga ipalubos a kasta ti mapasamak. Basta saandak la ketdi a maunaan. Impluensiado ti pamiliada. Nalatak a negosiante ken opisial iti probinsiada ti amana. Malaksid a maatap nga adda impluensiana kadagiti pannakabagi ti Linteg. Isut' gapuna a sumrek rummuar iti pagbaludan. Oh, kasta kadi? Wen. Isu a nagbanag nga unsolved ti kaso daydi Ruel. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Diyos, adda nagballangan a lugan iti masangoananta. Kumlem ka, Anali! Diyos ko! Dayta, armado a lalaki ti agturongen ditoy ayanta. Nakapaturong ti paltogda kadata. Kasano daytoyen? Labanak ida. Sige. Umasidegkayo pay. Ay, saan? Armadoda. Nakapaturongan ti paltogda kadata. Alertoka. Ken kumlebka, Anali. Biglak a yabanti ken ibuelta ti lugan. Pagungparak ti dua! Joshua! Sige. Kumamatkayo no kabaelanyo. Aganadka, Joshua! Nagpatungparan ti maysa kadagiti tallo a lalaki! Ti emergency siren-ko. Oh. Diyos ko! Kumamatda! Sige! Ngem uray aniat mapaspasamak, saanta a paasitgan kadakuada. Aganadka! Kumusta, Bogart? Naitarayandakami, Rex. Ania? Wen, bigla a pinasiwet ti luganda. Ngem nasiglat ti agmaneho. Sinalbag! Saanko pulos a namnamaen, Rex. Dua ti dinalapusna kadagiti kakaduak. Ania? Nagnengnengkayon? Saanka koma nga agsarita iti kasta. No kayatmo, sikan ti mangaramid. Ania? Ti danaga, amangan no adda makalaas kada Timyong ken Teban ket maibagada a sika ti nangbilin kadakami. Ania? Pinanawak ida a nakadasay iti kalsada, ta kinamatko da Anali. Sinalbag! Mangirubruboka! Salbagka! Dinak koma pagsawan ti kasta, Rex. Amangan no iyawagko iti pulis a sika ti utek iti napasamak. Ania? Nakaawagka kadin ken ni Ma'am Salome? Saan pay. Awagak pay laeng ni Mama wenno ni Inday. Awagamon. Awanen parikut. Naka-blotteren ti napasamak. Ken nagpudno ti maysa kadagiti pinadalapusak nga adda idiay ospital. Urayek laengen ti gayyemko nga abogado. Isu ti kaduata a mangipila iti kaso kontra kadagiti awanan bain. Ket ania ti kunada? Maysa nga agnagan iti Bogart ti binilin ni Rex a mangaramid kadata iti kasdiay. Ania? Planoda ta kano a kidnapen. Ayup a talaga daydiay a Rex. Mangrugin nga aglawag ti amin, Anali. Ti? Ti kinadakes daydiay a Rex. Ket uray aniat aramidenna, uray kasano't kinaimpluensiado ti amana, sungbatanna dagiti krimen a naaramidna. Agraman ti pannakapapatay daydi Ruel a kaayan-ayatmo. Agpayso? Wen. Kasano nga ammom dayta? Adda nakasaritak iti uneg. Ket adda kano nakasagana nga agsaksi no ma-open manen ti kaso daydi Ruel Tugadi a kaayan-ayatmo. Girl, I need you. Saanko a makontak ni Mama, Manang Inday. Isu a sikan ti inawagak. Kasta kadi? Apay, sadino ti ayanyo? Addakami pay laeng iti police station. Apay, ania ti napasamak? Pinanggepdakami a kidnapen dagiti tinangdanan ni Rex. Ania? Ngem dikami madanagan. Saanda a nagballigi. Diosko! Naimbag man ta saanda a nagballigi. Dayta ti pagyamanak. Ta ammo ni Joshua ti inar-aramidna. Nupay pinalpaltogandakami. Ay, sige, agan-annadkay koma. Wen. Oh, bisiak ditoy. Isu a sika man laengen ti mangyawag ken ni Mama. Amangan no madanagan daydiay, ta dinakan pay nauray. Wen. O sige, Manang Inday, kasta pay. No malpasmi ti nasken nga asikasuenmi ditoy, agawidkamin. Agannadkay koma. Amangan no adda mangsipsiput manen kadakayo. Saanka a madanagan, Manang Inday. Uray ta kaduak ni Joshua. Oh. Rex! Agsasaruno ti panangitangadmo, a. Ania kadi ti planomi ita? No saanka laeng a gayyem, amangan no pinaltogankan. Apay a dimo aramiden no kabaelam? Dinak koma pagpungtoten, Bogart. No saanka met a gayyem, amangan no nagtarusakon iti police station. Ania? Buisitka! Dinak ad-adda pagpungtotan. Ha? Ni Papa. Mabiit laeng. Hello, Papa. Ania? Adda darum kontra kaniak? Asino ti nagdarum? Attempted kidnapping ken murder? Ania? Murder iti daydi Roel Tugade? Ken attempted kidnapping kada Anali ken driver bodyguard na? Kua, Papa. Ha? Saandak a matulongan? Agyamanak ta simmangpetkayon, ma'am. Inday. Naimbag laengen ta saan a nagballigi dagidiay a barumbado. Husto ni Joshua. Dakes ti panggepda. Naimbag man ta ammo ni Joshua ti inar-aramidna. Agnerbiosak, Inday. Kasano ngatan no nagballigida? Wen ngarud, ma'am. Amangan no nagaramidanda ketdi iti dakes ni Anali. No kasta ti napasamak, amangan no ipataykon, Inday. Inrubodak, Bogart. Apay nga agpabasolka? Palpak ngamin ti inaramidyo. Sika koman ti nangipatungpal. Apay ngamin a dakami pay laeng ti inayabam? Ha? Kasano pay ita? Dinakon tulongan ni Papa. Basolko kadi no kasta man ti napasamak? Awan kanon ti maaramidanna. Kasano met ngamin, Rex? Sumrek rummuarka iti pagbaludan. Siguro, saanen a tulongan dagiti kapetna. Saanak a sumuko, kas iti kunana. Ma-wantedka no kasta. Ania koma? Basta diak kayat ti mabalud. Rex, sumukoka laengen ket sanguem dagiti kasom. Kasano koma a sanguek ket dinak ngaruden tulongan? Barumbadoka met ngamin a napeklan. Ania kunam, ha? Dinak pungtosen. Ayupka! Dinanognak, Bogart! Ayupka, Rex! Tipay! Agyamanak ta addakayon, Anali, iha. Mama? Joshua. Nakadaruman ni Rex ken dagiti kakaduana, Ma'am Salome. Ania? Wen, Mama. Nagpudno ti maysa kadagiti nagtambang kadakami. Maysa nga agnagan iti Bogart ti binilin ni Rex a mangkidnap koma kadakami. Ita, konsentiren kadi pay laeng ti amana? Adda kadakuada, ma'am. Masapul a sanguenna ti kasona. Ket ammoyo kadi, Mama? Malukatan manen ti kaso daydi Ruel. Ania? Wen, Mama. Addan agsaksi kontra ken ni Rex. Dayta ti maysa kadagiti kadagsenan a kasona, malaksid iti drugs wenno panaglabsing iti RA 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ken adu pay ti ammok a maatap a kasona ngem gapu ta baknang ken impluensiado ti pamiliada, isu a kaaduan a mawaswas dagiti kasona. Ken nakurang kano iti ebidensia, ken awan agsaksi, ken naariglo ti dadduma. Aglablabesen daydiay a tao, Mama. Wen, isu a rebbengna laeng ti mabalud. Toledo Residence, hello? Ayan ti amom? Asinoda kadi, sir? Ibagam a ni Rex. Ha? Uray asino kadakuada, nangruna ti senyoritam a maldita. Ania? Darasem! Ay, wen, wen, mabiit laeng ta mapanko ayaban. Diosko, ania ngata ti ibaga daydiay a tao? Apay kano, Manang Inday? Ay, saanko nga ammo. Adda siguro ibagana, a? O sige, kasaritak daydiay nga ayup. Sige. Ay na, agnernerbiosak pay laeng. Sige, ta sungbatak man ti awanan bain. Agyamanak, ta sinungbatam ti awagko. Ania kadi ti ibagam, ayupka? Apay a pinanggepnakami a pakidnap ken ni Joshua? Sinalbagkayo! Ibabawiyo ti darumyo kaniak no diyo kayat a dakdakes ti mapasamak kadakayo! Ania? Ha! Sangoem ti kasom! Ha! Ibagak kenka, ha? Adda kenka no aniat aramidem. Ngem malukatanen ti kaso daydi Ruel. Daydi pinatayyo. Ania? Addan agsaksi kontra kadakayo kadagiti kabarkadam. Sinalbagkayo! Patayenkayo! Ha! No kunam a mabutbutengnakami, nagbiddutka, Rex. Ipampannakkelmo kadi ti bodyguardmo? Ha? Saanka nga agiraman iti sabali a tao. Awan ti rumbeng a pabasolem no saan a sika met laeng. Demonioka! Sakbay a mabaludak, masapul a mapatayko ti driver bodyguardmo ken maikutanka pay, Anali! Buisitka! Imbes a agpanunotka iti nasayaat, ad-adda ketdi nga agpakpakadakeska? Awan serserbi ti biag kaniak. Binaybay-andak da Papa. Ket ti panagdarumyo kaniak ti maysa a rason. Saanka nga agpabasol, Rex. No ania ti rumbeng a pabasolem, awan sabali no saan a ti bagim. Sika met laeng ti nagaramid iti kinadakes. Ha? Awan makalapped kaniak iti kayatko nga aramiden. Ket ad-adda a saanak a sumuko a sibibiag. Ah! Talaga a nastreken ti sairo ta utekmo. Nagbalinak a kastoy gapu kenka, Anali. Ania? Namnamaem kadi nga aklonenka? Idinto ta ammok nga awan met nasayaat a masakbayak kenka. Ad-adda manen a kaguraka gapu iti panangpataymo iti ken ni Ruel. Gapu ta diak kayat nga adda sabali a mangtagikua kenka. Kasta! Kasta ti panunotmo, ta nagamerangen ti maiparit nga agas ta utekmo. Ania? Ania ti imbaga diay barumbado? Ayup a talaga daydiay a Rex. Agipangpangta, Mama. Isanudmi kano ti darummi ken Joshua nga attempted kidnapping. Awan kadin maaramidan ti amana? Sigun kenkuana, saan kanon a tulongan ti amana. Ket dayta la unay ti pagpungpungtotanna. Agdinamag a sumrek rummuar iti pagbaludan, ken adu ti nawaswas a darum kontra kenkuana gapu iti amana. Kasaritakto ni Joshua, Mama. Saanmi nga isanud ti darum kontra kenkuana. Rumbeng laeng, iha. Ken kadagsenan pay a kasona ti murder wenno ti panangpapatayna iti daydi Ruel. Talaga a dinak tulongan ni Papa. Makaammoak kanon iti biagko. Saan a mabalin a baybay-annak ni Papa. No inaramidna dayta, agbabawinto laeng. Ti loko a Bogart. Saankon a makontak. Awanen suportak iti planok. Sadinak pay tulongan ni Papa. Sinalbag a biag! Kunak no saankan a makontak, Bogart. Saanka koma a nasungbatan. Maluksawak kenka. Sorry no nakaisawangak iti dakes kontra kenka. Ken nakabilka pay. Uray siak. Sorry no nalugubanka met. Lipatenta koman daydiay a napasamak, Bogart. Okay. Ngem, ania kadi ti kasapulam kaniak? Agkaraawagka. Adda koma paaramidko no mabalin. Ket maudi daytoyen. Ay, dayta, Rex. Patayenyo ti driver bodyguard ni Annalie. Sorry, Rex. Ngem saanko a kayat. Apay met? Basta sorry. Saanko a kayat a siak ti mapabasol no saan manen nga agballigi ti maiwayat a planom. Ha? Ulitek. Sorry. Saankan a makaduaan. Sige. Bye. Sinalbag! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Salbag daydi a Bogart. Dinak kayaten a kaduaan. Sinalbag ti kastoy a biagen. Delikadoak metten. Di pay ket mawantedak no kasta. No nasken a pumanawak wenno aglemmengak, aramidek. Ngem sakbay nga aramidek dayta, nasken a maipatungpalko ti planok a panangpatay iti daydiay a driver bodyguard ni Annalie. Ken italawko ni Annalie ditoy siudad. No kunak a siak ti rumbeng a pagtinnaganna, siak ket awanen sabali. Joshua, agan-annadka iti daydiay a Rex de Vera. Saan a bali, ma'am. Dandanin rummuar ti search and arrest warrant-na. Saan ngata nga inlemmeng ti amana? Adda kenkuana a konsentirenna ti dakes nga aramid ti anakna. Adda kasta, nalabes a panangipateg a kunada. Saan a panangipateg ti kasdiay. Panangirurumen. Ta uray dakes ti ar-aramiden ti anakna, dina pay la isuro, ngem ketdi ayonanna. Panuynoyanna. Saan laeng a dayta. Agraramat kano pay iti maiparit a droga. Kanayon daytan kadagiti nadagsen a kasona, ma'am. Sapay la koma ta makapagpanunot pay iti nasayaat. Dayta ti saantayo nga ammo no ania ti linaon ti utekna. Nangruna ket naibaganan ken Annalie a saanen a tulongan ti amana. Hustoka met ketdi. Saantayo laeng nga ammo no ania ti pampanunotenna ta desperadon. Husto ni Mama. Agannadka koma met. Desperadon daydiay a tao. Saanka a madanagan. Agannadak ken kabaelak a salakniban ti bagik. Ngem kasano no lib-atennaka? Nangruna ket armado. Kas iti nakunak, saandak la ketdi a maunaan ken lib-aten. Wen gayam, ania ti kinunam itay? Adda papanam? Wen. Mapanak idiay police station, ta adda i-follow up ko. Kasta kadi. Agan-annadka ngarud, a? Saanka a madanagan, anian, eh. Saanka ngarud nga agbaybayag. Wen, Awan met sabalin a papanak. Ket agyamanak iti panangialikakam kaniak. Ibagakto latta no mapanakon. Ken usarek pay laeng ti luganmo, a? Awan parikut. Usarem latta. Nasaysayaat no adda luganmo. Ta amangan no maranaam ti grupo ni Rex. Awan parikut nga uray usarenna, iha. Kasta met ti imbagak kenkuana, Mama. Ngem ania kano ti gagaraenna idiay police station? Diak ammo. Kunana nga adda laeng i-follow up na. Ammom, iha. Mapurpurtiaanak kadagiti tigtignayna. Ania? Ken awan kadi ti nadlawmo kenkuana? Ania dayta, Mama? Ni Inday ti immuna a nakadlaw. Saanna kadi pay a naibaga kenka? Kasla adda kayatna nga ibaga kaniak iti naminsan. Ngem saan a natuloy. Ta apag-isu met nga adda nagdoorbell. Mingmingam a naimbag ni Joshua, iha. Awan kadi ti malagipmo a kaing-ingasna? Ha? Saan kadi a kaing-ingas tay ti Ruel? Mama. Girl, I need you. Ni Papa ti umaw-awag kaniak. Naimbag ti inawagannak met laeng. Hello, Papa. Agyamanak ta inawagannak met laeng. Gapu ta kayatko nga ibaga kenka a sumukoka laengen. Ania? Amangan no ma-most wanted ka ket patayendaka. Saan a mabalin a mabaludak, Papa. Mangaramidkayo iti pamuspusan. Namin-anon a binagaanka. Ngem aramidem met latta. Maibabainakon iti husto. Agraman political career ko, nadadalan a mimpinsan gapu iti aramidmo. Ammom kadi dayta? Ngem, Papa. Nadingitek, ngem awanen maaramidak. Ania? Kasta lattan, Papa? Dayta ti naal-alam iti kasasiabom a kunak. Ipalubosyo kadi a mabaludak lattan? Ibagak kenka ken ulitek, sika ti nangdadael iti naganko, ti pamiliatayo. Ania laengen ti makuna dagiti kailiantayo a maysa a napeklan a drug addict ken kriminal ti anakko? Papa. Ket ammom kadi, sigurado pagpiestaandata manen dagiti media iti daytoy. Sinalbag ti kastoy. Apay nga agbanag a kastoy ti amin? Basolmo no apay a nagbanag a kastoy ti biagmo, loko. Saanak a pabalud, Papa. No nasker nga aglemmengak, aramidek. Wenno saan, lumabanak kadagiti mangtiliw kaniak. Saanmo nga aramiden dayta. Ad-adda a madisgrasiaka laeng. Awan bibiangko. Tangay didak met matulongan. Saanka a makaaw-awat nga ubing? Didak met ngamin tulongan ita. Awan mabalinko, Papa. Maymaysa laeng ti nasayaat nga aramidem ita. Sumukokan ket agkiddawka iti pammakawan ken ni Annalie. Siak? Agpakpakaasiak kenkuana? Kasta metten iti driver a bodyguard na ammokon. Dayta ti kasayaatan nga aramidem ita. Buisit! Saanak a sumuko! No dinak ipaangag, awan mabalinko. Makaammokan iti biagmo. Tangken ulo ken barumbadoka a talaga nga ubing, Rex. Papa! Awanen impaaymo kaniak no saan a buong ti ulo. Pasig a parikut, konsumision! No talaga a dika dumngeg kaniak, makaammokan iti biagmo. Naumaakon. Bye! Sinalbag! Ma'am, adda koma ipudnok kadakayo. Ania dayta? Ladingitek no diak imbaga ti pudno a kinatao. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Joshua? Sapay la koma ta maawatandak no bilang. Ania ti sasawemon? Kalpasan nga addan ti nagkinnawatanyo ken ni Annalie? Apay, adda kadi asawam, Joshua? Awan, ma'am. Ken saankayo a madanagan, ta saanko a linuko ni Anali. Ania ngarud ti kunam nga ipudnom kaniak maipapan iti kinataom? No malpas ti misionko ditoy, agikkatakon a driveryo ken bodyguard ni Anali. Ha? Agsubliakton idiay lawag ken agreportakon iti home base ko. Mision, kunam? Ania ti kayatmo a sawen iti kinunam a misionmo? Ma'am, maysaak a pannakabagi iti Linteg. Wen, ket adda misionko ditoy. Ania? Maysaka a pulis? Wen, ket mabiiten a maipaayan iti hustisia daydi Roel Tugadi. Am-ammom daydi Roel a kaayan-ayat ni Anali a pinatayda? Ania ti kayatmo a sawen, Joshua? Panagkunak, panawenen tapno maammoanyo ti amin. Ulitek. Ken ladingitek no inlemmengko ti kinataok. Adda ilimlimedmo kaniak malaksid iti kinapulismo, Joshua? Adda. Ket kayatko a maammoanyo amin itan. Kasano nga maam-ammom daydi Roel Tugadi a kaayan-ayatko? Kabsatko. Ania? Dayta ti pudno. Isu met la gayam. Husto ti nasao kaniak ni Inday. Agkakaingaskayo iti daydi Roel. Agkabsatkayo gayam. Isu met la a nalag-an idin ti riknak kenka. Ngem naluksawak kenka. Gapu ta mannakibiangka la unay. Paset ti trabahok daydiay kas driver bodyguard mo. Okay, okay. Ania ngarud ti talaga a misionmo? Ket apay a binaliwam ti naganmo? Joshua talaga ti naganko. Ngem inusarko nga apelyido ti Rosal nga apelyido ni nanangko. Kasta. Ania? Naigagara amin dayta. Paset ti panagimbestigarko ken panagkalapko kadagiti ebidensia kontra iti suspek a ni Rex de Vera. Kasta gayam. Isu met la a sabali ti nariknak kenka, Joshua. Aguraka a saan. Diak mailawlawag. Pakawanendak koma. Sapay la koma ta maawatandak iti panangilimedko iti kinataok. Kasta metten a maawatdak koma para ken ni Anali, Ma'am Salome. Joshua! No maipapan iti dayta, saanak a tubeng. No ania ti pakaragsakan ti anakko, pakaragsakak metten. Girl, I need you. I need your love. Agyamanak, Anali. Ania ti pagyamanam? Saanko a namnamaen idi a nagayan-ayatkayo gayam iti kabsatko. No naammuam, ania ngata ti napasamak? Saanko nga ammo. Ta kas iti nakunak, idi pay la damoka a makita, addan sabali a nariknak para kenka. Nagrukbabak a dagus iti nalimed. Ania? Nakalaglag-an ti riknak kenka idi. Actually, uray siak. Ngem siguro, gapu iti nagbanagan ti love life ko, kasla nagbalinak a man-hater. Nadlawko dayta. Ngem iti panaglabas ti aldaw, saanko a naawatan ti riknak. Kaguraka a saan, Joshua. Kasta kadi? Ngem ala, saanta a pagsaritaan dayta. Mabainak iti bagik. Ngamin, saanko a nauray a sika ti nangipudno iti riknam kaniak. Diak ketdin nakaun-una a nangiparikna iti pananggayatko kenka. Nga ita, kasano ngarud? Ania ti planom? Kua, Apaman a masolbar ti misionko, agsubliakon idiay Laoag. Agreportak iti Provincial Police Headquarters. Kasta? Ngem sakbayna, kayatko a matulag koma nga umuna ti kasarta. Ania? Nagdagus? Kasar? Yes. Isu nga ipakadak ken mamam a dumanonkamin. Kasta kadi ti kapartak dagiti pasamak, Joshua? I need your love right away. I need your love each Daytoyen ti ibagbagak kenka. Ania ita? Addan warrant of arrest para kenka. Nasayaat ta nadaronka iti balay. Kinapudnona, Papa. Nairubbuatkon dagiti itugotko a kawesko. Apay, ania ti planom? Kunak met a sumukoka laengen. Sumukoak no tulongandak a makaruar met laeng iti pagbaludan. Awanen maaramidak. Malaksid iti panangilabanmo iti kasom. Saan, Papa. Anytime, addan umay mangtiliw kenka. Nakababain a talaga daytoy a nagbanagam. Maysaak a nalatak a politiko, ngem ti anakko, saanko a nadisiplinaan. Papa, aglemmengak. Ania? Makalemmengka man ita, saanmo a maitarayan ti basolmo iti agnanayon, ta atiddog ti ima ti linteg. Ipalubosyo lattan a tukmaandak dagiti pulis? Awan mabalin no di anusam ti inaramidmo. Mangibabainka. Saandak koman nga ungtan. Ta ad-adda laeng nga agluksawak. Ad-adda a mabadtripak. Dayta! Isu pay la ti kunak kenka. Sinalbag ketdi ti kastoy. Awan pay makatulong kaniak. Ay! Sumardengka! Oh. Isu la ketdi dagita dagiti mang-serve iti warrant kenka. Saanyo kadi a malapdan ida, Papa? Awanen maaramidak. Para kunak, saanmon a maliklikan ti pannakabaludmo tapno sungbatam dagiti nagbasolam. Ladingitan, Major. Kaduak dagiti pulis iti daytoy nga ili tapno mai-serve ti arrest warrant para iti anakyo. Saan kadi a sika ti driver bodyguard ni Annalie? Wen. Kayatmo a sawen, maysaka a pulis? Kasta ngarud. Ken saan la nga dayta ti rumbeng a maammuam, Rex de Vera. Ayupka! Patayenka! Sika ti maysa a nangirubo kaniak! Rex. Ania ti rumbeng nga ibagam? Ania ti rumbeng a maammuak? Kabsatko daydi Roel Tugadi a pinatayyo nga agbabarkada. Ania? Makitam ita ti kinalokom, Rex. Isu nga iti nagan ti linteg, sumukoka koman, Rex. Sumurotkan kadakuada. Saan, Papa. Saanak a patiliw. Rex! Saanmo koman a padagsenen ti basolmo, Rex de Vera. Saanak a patiliw a sibibiag. Agsublika, Rex, iho! Sige, tiliwendak. Ayupka, Rex. Rex! Joshua, agriingka koman. Agriingkan ket denggem daytoy a kanta. Daytoy nagtugmokan ti riknata. Joshua. Agasonkan. Diosko, no kasta, nakalasaten iti pekkad. Joshua, agyamanak ta nakapuotkan. Sadino ti ayanko? Addaak kadin idiay langit? Pudno met amin a namakitak. Ken adda pay anghel. Ania a langit? Addaka ditoy ospital. Nasurka maysa nga aldaw nga awan puotmo. Gapu ta pannakapaltogmo. Kasta kadi. Agyamanak. Nalasatmon ti pekkad. Ket adtoy, patpatukarek ti kanta a nagtugmokan ti napudno nga ayan-ayatmo. I need your love, Joshua. Saankon a kayat ti agladingit gapu ken ayat iti maikatlo a gundaway. Ala, Ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.